basaduke bakwabo kufika kudi Yesu bo bwaba ke bali balongeshene bantu kabene babika kubafwe kukonka bu Yesu ne mulongeshi mose obo mutufungile mukenjine muntu musere mufwe kayimwana mwana abu apyane mukajao bwasangwile mwana abudi mufwe kadi kuva bana babalu mu mwanda mutekete ba muntu umwe wakumpala kusela mukaji kufwe kayimulele mwana mwibidi kupyana mukajao bashishe mwisatu amumomumwe na kubonsu mwanda mutekete kusela mukajao kadi kufa bubonsu kaba ibalele nende mwana undekeli kwa bonsu mukajao kubalonda karitu kujabika bantu kulufu mukaji ne yikale wanganyi balu bonsu mwanda mutekete bavuwa muba musele Yesu kubanda munane banu balumene bakaji badi baselangan kadi balumene bakaji badi bakanyi na kubika kulufu kupeta moyi mupya kabene baselangana kabilito nanku kabeche na mwakufu bolu ni bafwanangana ni banjelo banvije mukulu badi bana banvije mukulu bolu mbabika kulufu mose widi wamba patokane bantu ne babika kulufu mwaba uji utele chivuga chitema kafi uji wini kama wejanangilene vije mukulu wa Abraham vije mukulu wa Isaac ne vije mukulu wa Yakob nankun vije mukulu kena vije mukulu wa bafoto uji wa bantu bajini moyi bwalu bonsu bajine moyi bwalu bwe yebalongeshi bakwabo bamikenshi kwambane mulongeshi uri mwanda muna anubimba walu kabachivwa bakimi na kumwela nkonko mikwabo kadi Yesu kubakonkane munyi mujibu mwa kwambane Kristu uji wakundelangani ya David bwalu David mene mumukanda wa misambu uji wambane mawejanangila mvije mukulufu wamba mfumu wanyine somba kudi boku jani jabalu to ne banga teka bene lukuna bebo buchija chilukunshi kwa maka sebe padi David mubikila mfumu wanyi muji Kristu mwakwikala wakundelangani ya David munyi bava bantu bonso bateleje Yesu kwambile ye balongi bendene nujimukila balongi shibami kenshi baji basanka bwa kwenda kana bavuala mintumpu mila baji bananga bwa babela myoyi ya kanemu myabeili bantu basangila baji basokusomba munkwasa ya kumpala munzubu ya jitendelela ne kupeta myabe ya lumu mubibi kaji baji banyenga bakaji bakamba nzubu ni byonsu bili bunabi inapu baji batendelela mutanchi mula bwaba mwene kabu bantu bimu kajini babanyoka bikole bifiti